Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 22 tarík Februari 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Cáh Bazaror eçe Busidong hári tiriya. Tóra bohút din fara ókkol asé. Fara motolob dui gór, fañs gór, 10 gór, 15 gór, zin roiyé eri. Hána lona de tokolif de yíanor hotá honó hoódde nofarer. Tóra bohút din roiyé, manúic hínor górbari Mog bagiye báñgi der. Mog bagiye báñgi di baade yó hoódde, hóde eçe hóraf manúic guli táibo, mani ARSA guli táibo enkor. Dhoradde hare ARSA re, ót faiyé de hare ARSA re. Halot hóraf goríbo de hone, Allaye goríbo, mogor ARSA ye goríbo de yían Mogottí fura saf. Hoór. Tóile kinisir mazé hokkán gór asé de híino tuli diyé en hoór. En hoódde añára kessú maincór WhatsApp or zoriya héndilla hóbor faidde. Kessú maincé hóbor battiri zanadde, e hátkana, e hátkana, híinor zoriya hóbor faidde. Héçe hokkán fara asé, híino tuli diyé en hoór. Ar kessú fara wagaira mazé de asé, híin tuli tali diyóre hoóde tuáñra górot no táikko, bacát táko. Bacá maro. Gór nai, gór báñgi feler. Buzá zar. Hoddúr halot Rohingyar uore guzoredde, Rohingya fuaindor uore, yían tuáñra gom gorí buzó, Rohingya koumor uore guzoredde yían. Te hoódde ar ikká cóoror áte hañsé ziín asé, Busidong, híinor mazé de asé Fundu Barangor eçe hoçé áte hañsé manúic ókkolore ó farattú e farattú aniyóre refugee ókkolor mazé dola gorí rakér en hoór. Refugee ókkolot dola gorí rakér. Hána kessú nái. Hána kessú nái. Ham goillé na hái faittá. Ham no goillé háiba hontí. Ar Bormar zobinot manúic asé de ín sákawoti no de, zattú asé íta háibo, nái de ítare dorhar foille besibó de, maana no dibó, Mogó loi zai faribó de, maincóre no dibó. Zobinor manúic aññí óite cúru gorí akser issá 90 fisót, 95 fisót héndilla. Maincóre no dibó, besibó de. Mogé éte loi zaibó goi, toó koumoré no dibó. Besibó de. Te hétolla manúic beci hána loi tonkisót. Beci tonkisót. Te ki óit fare? Ki goríba? Óto aziya larái goródde ekkán zaga mazé deikkó no hoó zaniya. Ekkán zaga mazé, feram mazé añára larái gorír en hoór. Ítara bolke golot hoiyé de héen óibo de. Ítara training dedde héndilla óibo de. Feram mazé, fera ekkán loiyóre Nobi Zon sábor manúic kissú. Dui zon ók, 10 zon ók, dhahaiti gorók, zeén gorí gorók, zendilla óuk. Bondukor training diya fore. Training or mazé bonduk mari fara fore. Warna ducmonor muúntu foille hafite hafite manúic íba sekosto hái zagói, nuksan hái zagói. Te eçé tíaiyóre guli marer uá, mani dure mikká endilla hoól toól mare de uá añára eçé, hoól marile ekka saf zagat zaiyóre durottú mikká mara fore. Te tíaiyóre guli marer de dahá zar. Te taráre training der de óibo, ítarare ze training der, te eçé video goredde, íte hoódde ki, video olaiye hóde añára hóde Arkan azad gorídde náki hotá gola diyé, yían Allah behétore zane, mogor guli maredde yían ói duá urer. Tarare training dedde, endilla ekkán ciz buzá zar. Training or mazé guli tuli mare. Tíyai mare de no, eçiyo. Añárar Fattirkillar mazé añárar zobinor mazé tinnúa sairgúa gáñthi accíl, eçe training maining de de, añára tura mura suge tuge dekí. Goijjai moijjai bout dhoilla dekí. Te tará tíyai tíyai marer hísabe ekka hoikka doggói. Te tuáñra e halotor mazé asó de óile, unti gór bari házon asé de, ino báñgi diyóre durai de de óile, e duror mazé baki otfo otto ki ódde yián. E duror mazé buzí faror. Foktúr mazé, aijja ehónor hotá ya. Aijjar hóborot hoddíre Foktúr mazé 40úar uore bum maijjé en hoór Borma sorkare. Houwa, 40úar uore bum maijjé. Tura mura moijjé, duk faiyé, manúic héndilla yó asé en hoór, hozon moijjé, hozon duk faiyé. Aij foijjonto honó hóbor nái, ehón foijjonto, mogor yí hailla raittalot maredde en hoór, Foktúr mazé. Toh, eçiyar buddí goróinna tura mura ítara hoódde ki Aikkafot mazé hámela goríbo búliyóre, ítara ata hañsá asé de ínoré maredde en hoór. Ata hañsá asé de Mog bagi hínoré maredde en hoór. Toh, Aikkafo Bormaye zodi hínoré no sóoledde óile tinnán sairgán cóor asé de híno zaigói fare. Ítara zodi ateredi roiye de óile. Ateredi motolob ítarare bout kessú digiyói. Loizai no fare de cis ókkol eri, hín tohón loizai no fare, hañdok gorí loizai no fare. Dhoór dhoór bum mare de, tufor gula mare de, einna einna giya ókkol meçit gañrai asé, hín asé, hín loizai no fare. Hoçé loizaibi hín? Hoikká loizaibi, tui hañdok gorí luwar thal hodún. Endilla bout kessú digiyói de asé. Ín loi tará lorai gorér en hoór. Te ehón foijjonto Irawadi Dhengor ekkán cóorot, uggúa gañthir hañsat, inde zongol zaga. Héçe lorai soler. Marer Borma sorkarore, marer, uitará yó urai uraiyóre bout pelin loiyóre marer, lamattú ar no marer. Táile lamar mazé kiccú asé manúic. Lamar mazé kiccú asé, lamattú ham gorédde ó, lekin pelin loiyóre, beinna sóor óile, ítara ek fetti mariyóre zagói, héndilla. Rehi bat, yián apna zagat. Ehón arekkán cis roiyé de, yián dase fúno. Moge dec azad keéngorí gorí faribó hoódde mamela yián. Keéngorí Moge dec azad goríbo. Dec azad goríbar agottí añára dec azad goríbo buli hoóire oçé hoóiya foré. Kiccú zaga asé de inor mazé hoóiya foré, ziín niki añárar hodún maincé age dec azad goríyum buli hoói elan gorí dil. Dec zodi guñça azad ói zagói yó, Moge zodi azad gorí félaiyó, azad gorí zodi félaiyó, toh Moge yíanoré announce goríyoré, duniyairé fúnaiyóre support goríbar manúic nái. Hotá buzí fara foribó. Kiyólla dec azad goittó zaibar cót kiccú zagar mazé elan goríyoré aá foré. Toi ítara elan no goré de yíanor motolob ítara Borma loi Mog loiyóre tákot de yían duniyaiye zane. Hotodin age Acom, Indiyattú kiccú zaga mazé Tripura, Tibbot, Acom, Tacom, Nagaland, Magaland, ere kiccú zaga tiriya hokkán cóorot. Bizin Bandorbon loi ata hañsé bazaiya said iba asé. Ibár mazé Bangalor raijjottú de asé ziín uggúa diyo uggúa lamiyóre uicca giyói Indiyar uzu, buzurgó uggúa lamiyóre Indiyar uzu zibá giyói, íba zonor fóñti fóñti, uitará toktó beggín báñgi giyói. Uitará toktó beggín báñgi giyói, hontí to, hontará toktó beggín báñgi giyói, zará niki Tripura, Tibbot azad goróinna, Bandorbon azad goróinna, hín beggín o toktó báñgi giyói, tará taraturi zaiyóre Londonot zai, hóde añára elaka yían azad goríyum buli hoi tará announce gorí diyé. Honnán yían, Acom, Tripura, Tibbot, folna dasana, yían said iba ziín asé, hín beggín elan gorí diyé. Mog ókkole. Ere hodún Mogor bansal asé. To Arkainna Mog, Bandorbonna Mog, Tripurar Mog, Tibbotor Mog, Nagalandor Mog, iín bekkín uggúa Nepal só. To iín bekkín uggúa. Te en hoilé itará taratari zaiyóre hoçé elan goijjé, Briticor zaiyóre añára zaga yián azad sair buli hoi elan gorí di. Moge Arkanore en hoiyóre elan goijjé de asé né, tuáñra hono mikká fúinno né? Bútore bútore tará ín tará gorédde. Bútore bútore tará ín tará gorédde, mane añára azad gorí felaiyé, etuán loiyé, etuán diyé, etuán háiyé, etuán maijjé, en hoódde. Hínor zoriya ítarare support goríbar ki nái. Ar fóti Rohingya koum ibá zetodin damic ókkol de táibo, damic ín am maincór bútottu ói no fare, ya moloi óibo, ya mastor óibo. Mastor hom, moloi beci óibo, damic. Mogor loi muúntu edde fiçóttu miloinna, mastor hom, moloi beci óibo. Tóile azadir zettór mazé saf Mog Borma giyói, añára yián azad gorí felaiyé en hoilé, ítarare honikiyé support goróinna zettór no táibo. Eçe bútore hodún manúic asé de hín rata itará support gorá baiyóre, añárare tuáñra en goró, ten goró, opposition party banai, Bangalor mazé vote gorí baicca zin, BNP dai ói, BNPr manúic zettór dai ói, gonar nái de hodún part nái wa. Zoloi, moloi, bor moloir fisé gura zoloi hodún dure de. Endilla hodún part asé zin, Eksador part en hoó, in gonat nái, seat no fa. To endilla tendilla hodún part, seat no fa de hoda, 200-300 seator mazé diyan ekkán seat faile hín fa óile. Te endilla inore side ot rakíyore itará de asé vote gorí felaiyó. Iyaiyo itarare, itará dec azad gorí faicce, tará Rohingyare yó hók di buli hoi, hodún hók dibo, in manúic in hók didde buli hoiyóre, ere bútore hodún dola gorédde manúic in óibo. Ar zin hodún damic ókkol duñrera manúic in itarar neta óibo. Zetón tuáñra wujudot asó, hotókkon tuáñra wujudot asó yián hoódde óile, zetókkon tuáñra wujudot asó, zibat, army ókkol, military ókkol, Rohingyar fouj ókkol zará wujudot asó, ítara dak donor zoriya un bekkún ai zaibogói. Un bekkún ai zaibogói. Étalla tuáñrattú wujudot tákonor beci zorurot asé. Wujudot tákonor zorurot asé ekkán. O, dusra de ki, Bormaye Mogore no maredde híyanor uore tuáñrattú kessú fikir goron saá de. Bormaye Mogore no maredde guñça 14 gán cóor loi félaiye. 2012, 2017 mazé Ruáingaye ki goijjíl de? 2012, 2017 mazé Ruáingaye ki goijjíl de? Ruáingare nosol hótom gora foijjíl de. Ki hoóil de, Arkanor zobin yián loi féladde, Ruáinga ókkole hotá yián hoóil de. Hone yián loi bisar diíl de. Honnúa giíl bisar loiyóre. Uggúa óilde Sumiya Razalinga niyan hoó. Uggúa óilde Sumiya Razalingani. Sumiya Razalingani hoódde íba Rasidongor MP, bura burtozal. E tor beçir hotá no, hoicca háli ki aiccíl Allah behétore zane. Ar uggúa daktor Emong, kurar daktor. Kurare indicim midicim januaror daktor eriwa. Monduma kurar duan goitto, ite oide Bandorbonor poidaic. Itar bái uggúa doñr singar asé. Bangladecor Bandorbonor mazé, guñça Chatgar mazé doñr singar. Tar bái uggúa. Ziba doktor Emong en hoór. Te endilla aró tokoriban, Aikkafottí uggúa, Meribungottí uggúa, Toyong Jomon hoódde héndilla, aró hoódde, Upo Sing hoódde, Meribungor MP, in óilde ki, ine uggúa dola óiyore, dase military government ore zaiyore, diye goi de añára zimmadar así. Eçé Rohingya ókkole, Bangal ókkole de asé, zaga yiánoré kobza gorí felaito saádde, en hoóiyoré, ettoranik híyanot mazé. En hoiyé, yián zodi noóile añára zimmadar así, inor hótifuron añára MP ókkole giya dim buli hoói. Parliamentot mazé cis yián oke gorí no fare de. Parliamentor membar ókkole cis yiánoré amor no de. Ítara mustokil zaiyóre parliamentor baár kule military headquarterot zai, ítara zimmadar boniyóre Rasidongor MP, Doctor Remungia, ó Posing hoódde Meribungor MP, ar uggúa Ikkamor, uggúa ki Utuang Johódde híba, Rakkain Myosa partyr, endilla ar uggúa duwa asé. Ín bekkúne mili bon sain di, añára zimmadar, héen hoiyóre, military aní, e zoro banot baira Rohingyare mari mari fúñçor mazé gañri felaiyé dé. Rohingyaye ki goijjíl dé? Hottáran goijjíl dé? Sóuba ki lofalail dé néki? Hotá iín tuáñttú demagot táa foribó, decór ham goríbar cót. Sóuba ki loi felail dé né? Mondu loi felail dé né? Busidong Rasidong loi felail dé né? No. Eddurot mazé mari mari nosol hótom goijjé, zaré zeddurot fare eddurot mari mari hótom gorí diyé dé né. Aijja Moge guñça 14 wan, 16 wan, 18 wan, Montagar mazé 17 wanot, eddurot 18 wan cóoror mazé 14 wan loi felaiyé en hoódde. Toi Mogore no maronor motolob, Mogore maitto buliyóre uggúa military operation óito. Zaré zeddurot faiyé heddurot mari zaigói faitto. Faitto né? Aró eçé mazé mazé hodún tingula diyé Rohingyar, añárar hodún furan dhahait. Rohingya koumor hodún furan dhahait loiyóre miliyóre, dhahait híinoré átot loi, hodún Rohingya fuaindóre gólai, yá uggúa sede beder goríyoré, koume koume hoijja baijjé buli hoiyóre, oindóra dibálla kucíc goijjíl, akérottú fuaindín mori giyói, dhahait dhahait táai giyói, dhahaitor neta eçé Bangladecór anase gunase góli táai giyói, ar hodúnottí funde birbirailé háñti gedáito za hoódde, decór azadir fuk uiththé dé, bala bura no sai, hoóggua thiañ diyé buli, híinot tái zaiyóre janan di felaiyé goi. Híinot tái no sai janan di felaiyé goi. Yá uggúa oindóra dito laiggíl. Ene furan dhahait ókkol miliyóre. Zoggói, yá uggúa goittó laiggíl, íba Bormar plan. Mog musolman maramari diyé hoiyóre uggúa dito laiggíl, no ham. Añárar manúiccín akérottú furai giyói. Uitarár manúic bes hamma de. Kessú basi accíl, ín Mondu Busidong loi féladde héçe hótom ói giyói. Furai giyói. Oindóri no uçé. Allah razi asé. En talot mazé Bangalor sorkar uggúa gelgói. Bangladecóttu uggúa buzurgó atikká muá gotgoraiyóre India giyói. Zedin zargói, 5 Ogostor din, Busidongor mazé, giya Mondur mazé hañçir hañsat, Mondur cóorot 200-300 maincóre buk mariyóre Moge mari felailó. Yíano. Yar baade no, eto kissú ói baade Mogore no mare kiyá, no marer kiyá, yían tuáñrattú báfi saá foribó, tuáñrattú Mogor loi larái goríbar agottí. Tuáñrattú Mogor loi maramari dibar agottí, tuáñrattú báfi saá foribó de bútore plan ki soler. Bormaye saitó buli íte dine dine mari félai faittó. Musolmane 2017, 2012 mazé ki goijjíl de? Direct aiyóre operation goríyore edugún musolman mari félaiyé. Aijja 14 wan cóor loi félaiyé de yó. Toó foijjonto Mogore kessú no gorér kiyá? Yían tuáñrattú fikir gora foribó de, tuáñra maribar cót, tuáñra Mogor loi hoijja dibar cót, Bormaye aiyóre Mogore mare fán goríyore honó tuáñrare maribó ni? Yían fikir gora foribó. Yían fikir goillé, tóile tuáñrattú ehón mara no foribó, uju totta foredde Mogor dec azad gorók. Kiyá? Bon zeddúr duñribó duñrók, monzil félai duñri no fare. Moloi zeddúr duñribó duñrók, mosóit félai duñri no fare. Kiyá? Gúri gari moloittú mosóitot zaiyóre mozut táa fore. Yáttu baáre duñri no fare. Ói ki no? Te etolla Moge zeddúr duñribó duñrók, añáráre félai honó te azadi zindigi no faibó, te gorí faribó. Hoói faribó. Manúic hodún duk faibó mazé, ítarar nosíb hóraf duk fadde yían. Manúic aigiyói tará nuaiyé, nuaiyé goóiye, héçe tará Mogor fóti roiyé, Mogor fóti roiyé de roiyé, honó far aijja Moge taráre ódade fúñdotte laçí salan der, duk far. Añára toó perecani gorí tarálla, itará kene duk far en hoi. Abke tuáñrar fikirot mazé tuáñra Mogore maitto zaibar agottí ekkán ciz tuáñra Bormar loiyóre miliyóre, taráttu kiccú sorbodai tuáñrare uggúa huníkiye bonduk kini dibo de, en honó mar fua nái. Háito bar no for de, eçé kini hone der. Tuáñra háito bar no for, tuáñrare in gorí dibo hone. 50 tiya de de, íte 3 mac no de, 4 mac no de. Ar no de de no de hone hoór, íte 50 tiyar hísabolla boói táke. Buzí fara foribó. 50 tiyar hísabolla boói táke. Ó se 1000, 1200 tiya, 1000 tiya huníkiye diyé de óile, ítar nam sámme baror mazé direct zudi Rohingyar thaimot oboicco mugri zudi nam yían ítar gán dóri nuaiyé de óile, sámme barot yar foror baror mazé taré dhekile hoóde mor nam to nuaiyé. Uaiyé 1000 tiya dilum, en hoói íte kúñça der. Étella honó tuáñrare huníkiye, dase ki nam hoó, 10 tiyar kessú saman kini dibollái, Rohingya te edún tiya yó nái, zon zon miskin, asé de íte fúana bát hár, sef giler, hone uggúa dibo sai roiyé, hone fangkar yó zai tíyaita, ar uggúa dese na en hoói motor than mari hájar goi. Te en hoilé íte tuáñrare hontí dibo? Hétella tuáñra honikiyór acá gorí no faribá. Tuáñra honikiyór acá gorí no faribá. Tuáñrattu héndilla ítar loi, duitar loi kélai mazóttu kiccú hásel gorí fara foribó. Mog maribállai Bormáttu, Mogor loi larái goríbállai Arkanor zobin yíanollai Bormár loi sóda gora foribó. Mogor loi larái goríbállai Arkanor zobinot Bormár loi sóda gora foribó tuáñrattú. Bormár loi ore sóda gorí ore zodi Mogor loi larái goríbálla buli hoó, añáráre saman de, añára intú larái goríyum, tui Arkanor zobinor Mondu, Busidong, Rasidong inollai fikir uddá no goris, eçé añára moris tura háiyum. En hoódde óile ítara biccác goríbo kiyá, Musolmane yían gorí fare de. Allaye hítarare takot yían diyé de. Toh kissú kissú gorí dahái, kissú kissú gorá bái, kissú kissú gorí, héen goríyore Bormár loi sóda goríyore, bonduk ín, átiyar, sá saman ín tuáñrattú loi fara foribó. Kiyá koume tuáñrare no dibó, íta hái no fare, tuáñra hontí dibó? Uggúa manúic bicí cántit buli buzó de, ítattú hodún humane lak 2 lak tiya asé de. Lak 2 lak tiya asé. Yá noóile ezar ekkán gari asé, keriya gari. Yá noóile e da asé, íte ekkán keriyar uore gór loiye, Amerika wagaira tóile, keri marer, da asé, saman taman intu ikká foóñsa der, intu ikká foóñsa der, kiccú far. Héndilla mazé tar gete cántit buli ore, hítar ga íta lak 2 lak tiyar bútore cántit buli buzér de. Te héla e lak 2 lak tiya tuáñre dile tuñí hontí, íte hontí háibo, íte intu bicí te 1000 dibo de, 500 dibo de. Tar fuain cáin de no, eçé óte dibo de. Kiyá tar fuain ín zobinot foida no, íte tuáñre ki dibo? Ahám cai zobinolla fet furite, ze ze zobinot óiye, hítattu fet fure de. Baáro zobinot ó de, hítattu yían tui óta. 78-or mazé aiccé de, Rohingya kemor mazé, Musoni kem, Kutufalong kemor mazé akser issá 99 fisót dahait boni giyói. 1 fisót buzurgó asé de hín, íne ham ín no gorér. Íne ham ín no gorér, 1 fisót asé de. 99 fisót dahait boni giyói. 78-or mazé aiccé, ziín zobinot foida óiye hín mori giyói. Tó foro zobinot foida óiye de, ítar giyói, ítattú tuáñlla ador zindigi no táibo. Íte tuáñre sodaka dilé ki dibo? Íte tuáñre sodaka dilé ki dibo? Étella sodaka ínor acá gorá no foribó. Tó uitor kissú dilé dit fare, zete niki zobinot foida óiye, ar hítar ator mazé kaça nai, fuaindar atot kaça, te íte kaçi siriyore babore ziín de 1000, 2000, 1000, 500, 200, intu íte háiyore kissú basile tuáñre dibo de. Ín loiyore tuñí ki kiniba? Hoddúr zaiba? Hái uddá no tuáñriba. Hétolla zodi se Bormár loi sóda goríyore, kiyá añárar niyot cúruttu lóti híkka, endilla. Añálattú loi bonáre don, bonáttú loi háñlare maron. Hotá endilla. Kiyá góror gasot honó kiccú no dórer. Beggín zuañ bañal ókkol kiccú nai. Moloiye molor kurta dóri boóriye, mastore mastoror holom dóri boóriye. Íte yíanoré bicí elóm buli buzér, uite uánoré bicí elóm buli buzér. Kessú nai eçé bútore. Tattú baró bála hoóñijja doo banai zane. Moulottú edde maicóttu baró bála hoóñijja doo banai zane. Átiyar íte ekkán banai zane de yían mozbut. Faní dóri zane. Uitará duní zonottú baró kabel. Te étalla kessú gorí no zane de manúic, kessú duniyadari no sine de manúic, din no sine de manúic, ítarattú loiyóre tuñí kessú gorí faribár surot nái. Faró de óile sóda goró. Añára yiántu eddúlla tá yián mari diyum, añáráre híyan goríbolla eto házar iín deya, aññí ratiya mari diyum. Amerikaye Irakor mazé foila cúrut hámela gorí baicót Hurdi hoódde, Hurdittú 4000 manúic accíl. Fous gorí zaiyóre ítararé dóijje, hoóde añárattú 4000 manúic asé en hoil. Foila cúrut Urhandi taráre dóri, Buce taráre dóri ól fatari goríyóre ítararé áta tuáñráre átiyar diyum, tuáñráre mari, ítara hoóde añáráre dile añára mari fariyum, añáráre de tui bana. Toi ítararé diye, ítara mari, ítara dana za gorí, uite kessú, uite kessú, duní zone mari céc gorí diye. Óito? Yá yó tuáñráre Bormaye mojburot mazé tuáñráre hámaka hátot luwa foribó, foribó. Tuáñrattú fuge kuittá efán goríyóre, hodún insánottú hodún fuk asé. Fuk híine insánoré sola de. Bitamin beci óile hái felaibó, demak beci óile hái felaibó, hom óile ítarar nizam mari táibo. Mazé mazé gazot tulibi, beggún fukor ham. Toi tuáñrattú fuk híine kuittá efán goríyóre zaiyóre Mogoré maragún no forer. Wujudot tákiyóre hásel gorí faro né só. Añáráre eto thon, eto folana, dosana iín dile añára ítaré mari fariyum. Añárattú wujudor mazé ezon manúic asé. Ó tuáñra añárar fóti aiyó né, no, no, zar zargín tete. Milibar nái. Zar zargín tete. Aiyó, añára yiántu mariyum, honnót mara foredde, yó, añára ratiya zai, dúil saraiyóre mariyóre céc gorí de, yián fana gorí do. Héndilla ettefakot ówa foribó, héndilla sóda gora foribó. Worna tuáñráre dibo hone? Kobi kobi nizor pawar átot rakíyóre sóda gorón jayez. Mani, ettefak gorón, tui añáráre edún cis edún endilla dile, aññí intú edún cis loiyóre edún manúic loi ítararé maitto zaiyum de, yián tor fokkótte zaiyum de. Mogor edún faida añáttu ówa foribó. Héndilla Afganistanore maribálla buli óre Pakistane goijjíl, Pakistane zaga dil. Amerikaye ziín mare, Amerikaye ziín sá saman de, híin Pakistane raái de. Pakistanor bútore híinore kúli haliyóre ki di banaiyé, ki di fit goijjé, híin beggún ítara saá, tes gore. Toi loçe loizai diba, cót tarattú kessú mal loizai, loçe de adá fuçer, adá no fuçer, kessú furan, kessú noiya, endilla ba. Toi endilla goijjíl, sóda gore de hoddin cisín, endilla. Mani ettefak gore hoddin cisín, endilla. Ne toi yó añárattú hámaka, añárar dakotte ekkán ehón foila accíl de Feruanor hókumot, sorkar, ehón óiye de ki añárar main power, Feruan sorkar accíl foila, ehón óiye de dini power loiyóre sorkar soledde, gura koumtiya, te en hoilé añára acá gorí farir, Allaye añáráre dibo de yián, harata dibo, horata dibin, Allah behétore zane, Allaye añáráre dibo de yián. To Arkanor zobin híyanor mazé añára zodi tiki tái fari de hoilé ba Bangladec sefot asé de. Añára tiki tái no faille Bangladec sefot nái. To Bangladecolla buli óre añára aham zorurot. Ítarare ikká diya foribó de hotá. Kiyá? Untí Bandorbon, untí Kukicin buli hoi Dhaka biccobidyaloyor mazé foriyóre, azur óiye de, foriyóre aiccé de, Kukicin buli hoiyóre, endilla uggwá maincé azadi tuar Bangladecor mazé, Bangladecor Bandorbon ziyán asé yián. Tóile cisíyanore azadi tuar de cisíyan gura Bangalor zobinor maincé hoi fare. Foila de sorkar zibá accíl bade moloi ókkole en gorer, ten gorer, en gorer, en gorer, en hoil. Lekin manúic ehón seton óiye, íba sorkare hóraf accíl de, endilla hoiyóre. Te ehón uitará zibá azadi tuar híba ítara azadir bafudda mori giyói. Hoibar nai ar. Ítara baade Tripura, Tibbotot ziín hodún dase giya óibar asé, azadi óibar accíl, híin udda óibar nai, híin udda furai giyói. Ín baade ín udda furai giyói. Edinna ekkán Doktor Yunus sábe ekkán boyan dilo de, boyanor mazé hoóde, añárar dahotti diyan doñr doñr dec asé, ekkán óilde Cina, ekkán óilde Mahábharot. Edin yíane añáráre zalaibólla buli óre kiccú goríbo, boiyat dibo. Mane añáráre boiyat dibo. Ítarar fankár boiyaré añára uriyúm de. Añára tole boói no táikkúm. Buzá foribó de cis yían ki hoiyé de, Dhokthor Yunuse hoódde cis yían. Toh Bongálor raza ehón zibá asé, Yayi sorkar ibáye hoódde. Cainar edde Indiyar fankár boiyaré añára uriyúm de. Kamiyabi uri uri hásal goríyum, keéngorí goríyum, sistem asé. Añára tole fori boói no táikkúm ítara. Buijjó? Toh añárattú hísab gorá foribó de dákottí Bormá dukkót mazé asé. E dákottí Bangál dukkót mazé asé. Kuki Cin, Bandorbon elakar ziín azadi tuári ín loi dukkót mazé asé. Toh duniyanor boiyarot mazé Rohingya thaimor mazé asó de manúic ókkol tuáñrattú ura foribó de. Tuáñra keéngorí kélaiba hoódde cis yíanoré tuáñrattú buzíyoré ana foribó. Tuáñrattú bála buzóinna ókkol zorurot asé. Guccá ola ókkol no. Ziín manúic tuáñrar bútore akser issá ehóno dahá zadde gorif bicí. Gorif motolob aholor gorif. Guccá ola. Guccáre eró. Guccá asé de hítare yó eró. Guccáre yó eró. Tuáñra kucíc goró, sistemoré mumikká age loi zaibólla. Boóut zoldi, bicí fissá, boóut zoldi, boóut zoldi kucíc goró. Manúice yá akser issá buzí farer. Age ziíne gali gulus dito, ulfatari goittó, eén goittó, ham goittó, laan taan goittó, iín yá akser manúic mori zargói. Edinna yó uggúa endila manúic mori giyói, yár age uggúa mori giyói. Moót aiccé, mori dile Allah rahámot gorók. Fúañijja manúic boóiyoré hotábattára hoiyé dé, ula fere uggúa át dóri buli hoóya. Yár age yó uggúa ki moloi sáb uggúa, iín Allah rahámot gorók, íbar guná hátaré maf gorók, iín decólla zoilto dé, étalla hoitó dé. Allah rahámot gorók, íbar gunáre maf gorók, hoitó saidde. Toh endila manúic hótom ói zargói, tuáñralla matoinna hótom ói zargói. Zetókkon foijjonto tuáñrar fisali asé dé manúic ín, tuáñrar fisali táibo, etón tuáñra kamiyabot táiba, urat táiba. Tuáñrar fisali asé dé manúic ín zodi tuáñrallai ham gorá eri di félaiye, tuáñrallai honó kessú no mate, tuáñrare gail no de, tuáñrare akol no de, tuáñrare gorí no der, tuáñrare dahái no der, tuáñra yó asté asté nise aái zaiba goi. Kiyólla? Ducmone sotur goré dé iín Rohingya hotár bosón. Tará asé buli tuáñra sotur ódde, ziri fuain no báñgito, tuáñra báñgi dé yían toó zuit, no báñgito aró zuit. Kende? Báñgi dé yían toó zuit, no báñgito aró zuit. Tuáñra eddúr kamiyabit no foóñsita. Decór bútore ói no faittá. Tuáñrar paáth ókkol decór bútore ói no faittó. Hom ói faittó. Eé? Toh ehón tuáñrar paáth decór bútore bicí Moge dhorar de. Bemar dhorar. Kinisi, Cáh Bazar wagaira wagaira zaga ókkol báñgi der, en hoóde eçé ARSAr manúic aiyóre luwaitó ait fare, en hoiyóre dhore báñgi der de. Yián hoi faijjó né? Toh étalla cómoi táite, cómoi táite kessú óibolla, goríbolla kucíc goró. Aró bicí kessú hotá asé, añí ar barot mazé zanaiyum incáallah. Ziyán ekkán Amerikar mazé de asé, Arjentinar mazé kes goillé yíanor babote bicí ehem hotá ókkol roiyé. Ehem hotá ókkol roiyé. Inor babote hotá ókkol zanaiyum incáallah, Allah toufik douk. Onora zará fúno, dua goríba Allar waste hoir. Onora zará fúno, ar báiyore share gorí diyo, link. Rabet yián, ar báiyore link share gorí diyo. Honikiye mozbutir sáñte fúni zodi diyan, dua gore decolla, koumolla, molla. Wallahi, jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.